Tekau tau ia e ārahi ana, e urungi ana i te waka ture, he pakihi ture e aro nui ana ki te āwhina i ngā iwi me ngā rōpū Māori, ā, hei tā Te Ao Pare Dewes, ahakoa te angitū o ā rātou mahi i te taha o ngā iwi i roto i i ēnei tau nei, ko te mea nui kē kia maumahara te rōia. Ko tāna mahi he whakarongo ki ngā hiahia o te iwi kātahi ka tahuri ki te whakatinana i aua hiahia rā. Anei rā te pūrongo a Irena Smith. Mā te tikanga anō te ture e ārahi. Ka pēhea ērā mea e āpitihia kia kore tētahi e pēhi i tētahi atu, engari kia ora ai ngā mea e rua, ā, kia haere, kia tere whakamua te waka, ā, o ngā iwi, ā, mō ngā whakatipuranga. Kua whakatūria tēnei hui e tana wāhi mahi a Chapman Tripp hei wānanga me ngā iwi e nui ai te whai wāhi atu o te Tiriti ki waenga i a rātou. Ko tētahi o ngā kaupapa o te rā nei, ā, me kaua e wareware, he whawhai tonu ki te Karauna, nē? Ā, ahakoa kua ea ngā kerēme, kāre e oti i reira te whawhai ki te Karauna. Hei tāna, ahakoa he mātauranga tō ngā rōia ki te āwhina i ngā whawhai ki te Karauna, ko te mea kē kia tukuna tonu mā ngā iwi rātou e tohutohu e ea ai ngā hiahia. I tēnei wā he tata ki te 75 ngā iwi kua whakatauhia ā rātou kerēme Tiriti o Waitangi, ā, iwa piriona tāra te wāriu o ērā whakataunga. He hāpai, nē, he akiaki, he tautoko i ērā whānau, hapū, iwi kia ea ō rātou wawata. Ā, nō reira, āe, he tino aro ki te hāpai, ki te tautoko noa. Ko tōna tūmanako kia kaha tonu te tautoko a te ture i ngā tikanga Māori e kitea ai te puawaitanga o ngā pakanga nui. Irana Smith, Te Karere.